Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadati. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadah." Al-ayat. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Al-a'izza wal kurama indallah. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè molja Raden Kiai Haji Khalili Azhari, Raden Haji Khalisul Mukhlis, Raden Kiai Haji Khalid Musharraf, Raden Kiai Haji Mukhlis Fadl Abdillah, Raden Bagus Kiai Muhammad Ishaq, Kiai Haji Muhammad Lutfi, Raden Kiai Abdus Su'ud Makki, Kiai Ihsan, Kiai Rusdi Ali, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir. Nyo'on sapora dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, utamaèpon Raden Bagus Alam Muhammad Anwar selaku Kepala Desa Batu Ampar beserta seluruh jajaran, baik di tingkat apel atau caleg yang hadir tanpa terkecuali. Juga tidak lupa Bapak Pusadin dan seluruh jajaran sepuh pinisepuh, sahibud dakwah wa sahibul manzil, Kiai Ansori, Bapak Imam Ghazali sekeluarga. Sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi 2 taonèpon almarhum Bapak Razak bin Sadili. Bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, lakè' otabâ binè', dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apolong alèngghi asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Lebbi-lebbi apolongnga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Moghâ mandhâr kaulâ bân ajunan ta' coma apolong è dhunnya, ta' karowa apangghi asareng è Batu Ampar, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto moghâ mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at samangkèn èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'at. Sehingga ketika kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atèpon, maka kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhi, ta' kèra torassa dâ' ka panassa apoy naraka. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kaulâ bân ajunan è sa'at samangkèn hadir bân along-polong asareng è ka'dinto tadâ' laèn maksod bân tojjhuwânèpon. Kèng nyombhângnga du'a dâ' ka almarhum Razak atau Abdul Razak, sè mangkèn ampon kèngèng 2 taon dâri pasèdhâèpon. Aponapa kaulâ bân ajunan mè' nyombhâng du'a para rabu? Sè partama, sè bisa èsombhângngaghi, sè bisa èghâbây partolongan dâri orèng sè ghi' odi' dâ' ka orèng sè ampon sèdhâ, ka'dinto untuk kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, bâdâ tello' parkara sè bisa ètolongngaghi. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan sè bisa èghâbây long-tolong, sè bisa èghâbây bhâng-sombhâng dâ' ka orèng sè ampon sèdhâ, untuk akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, ka'dinto bâdâ tello' para rabu. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan ka'dinto sanaos padâ Islam è Madhurâ, ta' sadhâjâ manhajnya, pemahamannya ka'dinto padâ. Tapè kaulâ bân ajunan, insyaallah, nèka manhajnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, buktèna mangkèn ollè bâdâ sabâgiyân pemahaman Islam padâ Islam, tapè ta' endâ' ngaholè orèng sèdhâ. Tapè ya bhunten, ta' ponapa. Kasokan ngaholè ya atorè, ta' kasokan ya atorè. Tarawih kan jhughân bitongna bâdâ sè padâ. Bâdâ sè tarawih 10 kalè, 20 raka'at. Bâdâ sè nèng empa' raka'at, empa' kalè bâllu' raka'at. Ta' napa nèka. Bâdâ sè akunut, bâdâ sè lo' akunut. Nèka ta' ponapa ya atorè. Dhâddhi, antara sè ngaholè bân sè ta' ngaholè, nèka padâ, sè penting kor jhâ' atokar. Sè penting jhâ' salèng abâ'-jhubâ'aghi antara sèttong bân laènna, para rabu. Karna sadhâjâ ka'dinto insyaallah kèng kadhâri ngatè-ngatè kabbhi. Sè ta' ngaholè kadhâri ngatè-ngatè. Ya, kaulâ bân ajunan sè ngaholè kèng kadhâri ngatè-ngatè. Dhâddhi sè penting jhâ' pang-ghâmpang nyala'aghi orèng laèn. Masalah kèng kasokan ngaholè, ya atorè holè. Sè lo' kasokan, tinggal ta' osa entar, ya ta' osa akomentar, ta' osa apendapat. Padâ sè entar ka holana nèka ollè berkat, molèna mènta berkat ka bâi. Kan sayang sanèka lagi. Karna è Bhângkalan nèka sara, è Bhângkalan nèka sampè' akatokar, bahkan antara sèttong kelompok bân laènna sampè' bâdâ sè acaro ka para rabu bi' parkara ka'dinto. Mon jhâ' bhunten kaulâ tinggal sè kasokan ngaholè tahlil, ya atorè tahlil, sè lo' kasokan tinggal sa biyasa. Ya, kaulâ bân ajunan ta' osa abâ'-jhubâ'aghi sè lo' atahlil, sè atahlil ta' osa abâ'-jhubâ'aghi. Apa napa sebab? Karna salamet ta' salamet nèka ta' èpangghi mangkèn. Salamet bân ta' salamet nèka napa cambudiyân, padâ ta' noro' andi' sowarghâ, sadhâjâ padâ kèng ngamponga, sadhâjâ padâ kèng mènta'a dâ' ajunanèpon Ghustè Allah. Dhâddhi, ta' osa tor-kotor atè. Sè kasokanna tarawih 20, ya atorè. Sè kasokan tarawih bâllu', ya atorè. Sè abhâjâng akonot sobbhuna bhender, sè lo' akonot bhender, sè lo' bhender, sè lo' abhâjâng sobbhu. Dhâddhi mungkin ya abhâjâng akonot ya. Dhâddhi cè' mungkin kaulâ bân ajunan konot nèka ta' wajib, sonnat. Cuman nyamana sonnat mon ta' èkalako kan kaulâ bân ajunan ta' ollè ponapa, mon èkalako ollè ghânjhârân. Karna mon èkalako lagi. Masalah sè ta' kasokan, ghi bhunten ta' ponapa. Dhâddhi, ma'lè Islam nèka ta' abudhuwân bâlâ Islam. Karna Kanjeng Nabi nèka toman adhâbu sanèka, "Al-Islamu mahjubun bil muslimi." Islam nèka mon bhudhu para rabu nèka kèng ètutupi kalabân orèng Islam dhibi'. Orèng di luar Islam nèka ta' bisa jumudhu Islam. Ta' bisa, rèng kafir jumudhu Islam, ta' bisa. È kanto bâdâ masjid, è kanto bâdâ madrasah. Rèng kafir ka kanto marpa' masjid, bâ' bisa apa rabu? Ta' bisa. Rèng kafir mabudhu madrasah, bâ' bisa? Ta' bisa. Sè èjumudhu Islam nèka bi' rèng Islam dhibi'. Masjid rajâ. Kèng rèng Islam sè bâdâ abâdâ ka masjid, dhâri Islam sè bhudhu marè. Masjid ghântheng, kèng Jum'adhân lo entar. Dhâddhi sè jumudhu bânnè orèng kafir, Islam dhibi' jumudhu ka Islam. Dhâddhi mungkin kaulâ bân ajunan ghi' ghellem ibadah, ghi' ghellem tar ka dhika', insyaallah salamet kabbhi kaulâ bân ajunan. Amin. Allahumma. Sè penting la usaha, para rabu, sè penting la atoro' pakon. Hasèl ta' hasèl, kadhi napa, kadhi napa, kaulâ bân ajunan pasra'aghi dâ' Ghustè. Yang jelas, Kanjeng Nabi nèka makon sanèka. "Irhamu mautakum," bellasa sampèyan kabbhi dâ' ka pasèra, mautakum, dâ' ka orèng sèdhâna sampèyan, biddu'a, kalabân èdu'aaghi. Awis sadaqah, otabâ kalabân èsadhâkaè. Ka'dinto mandhuk, dhâbuna Kanjeng Nabi, nèserra ka orèng sèdhâna, nèserra ka orèng sèdhâna sampèyan kalabân èdu'aaghi, kalabân èsadhâkaè. Mafhumnya, pemahamannya, orèng sèdhâ nèka mon èdu'aaghi, orèng sèdhâ nèka mon èsadhâkaè, nèka pastè salamet, karna ka'dinto ampon sesuai sè èpakon bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana mangkèn ka'dinto para rabu, mangkèn sè hadir ka'dinto du'ana bâdâ, èngghi du'ana èbâca è budi. Sodaqona bâdâ, nèka sè èparèngaghi ka sampèyan tongèdhâng, nèka bânnè bhâlâ-bhâlâ polana sampèyan entar bânnè. Nèka sodaqona almarhum Bapak Abdul Razak, ghânjhârânna èkèrèmmaghi dâ' ka'dissa para rabu. Sè nomer tello', sèttong du'a, nomer dua, sodaqoh. Sè nomer tello' sè bisa èkèrèmmaghi dâ' ka rèng sèdhâ nèka ats-tsawab, ghânjhârân para rabu. Dhâddhi, kata sadhâjâ ulama kasokan, kèng ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah kaulâ bân ajunan, ka'dinto ngèrèng pendapat bahwa orèng sèdhâ nèka bisa èkèrèmè ghânjhârân bi' orèng sè odi'. Sabâgiyân Islam sè laèn Islam, tapè ta' kasokan ngèrèm ghânjhârân nèka. Bhidhân kaulâ marèna èkabâlâ'â hadis, èpadâpa'a sè sapendapat dhâri ulama, bân sè ngalako bahwa ngèrèm ghânjhârân ka'dinto termasuk ngèrèng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, tello' nèka kèngè'è, nomer sèttong èdu'aaghi, nomer dua èsadhâkaè, nomer tello' èkèrèmè ghânjhârân. Mon bâdâ rèng sèdhâ è kanto pas tello' ka'dinto èkalako, ajunan ta' osa mang-mang polè, sè sèdhâ nèka pastè salamet para rabu. Apa napa èpaghi jhâ' salamet? Sè èkalako ampon sesuai kalabân sè èdhâbuwaghi bân sè èpakon bi' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana, arè mangkèn dhân kaulâ bângal nyaksè'è almarhum Bapak Abdul Razak nèka salamet. Nèka Bapak Razak, nèka Pak Razak. Mon acara haul, mon fotona sè sèdhâ bâdâ, saè sabâ' è kantor. Nèka mon pas acara 2 tahun almarhum Bapak Razak, pas èkaloros ka buwâ-buwâ nèka. Pas fotona sè èpasang nèka, orèng sè onèng kan pas ngoca', "Eh, ghi' ngodâ sè matè." Bi' nèka ghellâ' pas ro, mantep cè' ghântheng. Ghellâ' cè' kèr-pèkèr, ya, oke. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, kasanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè partama, orèng sèdhâ ka'dinto èpakon ngèrèmè du'a. Èngghi? Èpakon du'a. Hal ka'dinto èkalako sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan è dhâlem bhâjâng janazah, kaulâ bân ajunan ampon langsung adu'aaghi orèng sèdhâ. Biasana ketika asolataghi janazah kan bâdâ du'a, "Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Ka'dinto du'a. Ta' osa ghi' ollè sataon, 2 taon. Jenazah kita èkoburraghi nèka ampon èdu'aaghi para rabu. Jelas, èngghi? Sehingga kalabân èdu'aaghi, du'a ka'dinto bhâkal ngobâ kabâdâ'ânna orèng sè sèdhâ. Maka Kanjeng Nabi, "Irhamu mautakum bid du'a." Mon bâdâ orèng sèdhâ, du'aaghi, du'aaghi. Apa napa sebab? Karena du'a ka'dinto bisa ngobâ kabâdâ'ânna orèng laèn, para rabu. Mangkana Kanjeng Nabi neng sèttong hadis laèn adhâbu, "Ad-du'a'u silahul mu'min." Du'a nèka senjatana orèng mukmin. Polisi nèka senjatana tembak. Prajurit nèka senjatana peddhâng. Kaulâ bân ajunan rèng Islam nèka napa senjatana? Du'a, para rabu. Apa napa ma' du'a? Karena du'a nèka bisa makala napa saos salaènna du'a. Orèng ngèbâ tembak, orèng ngèbâ peddhâng, mon èteppanè du'a nèka, tembak nèka bisa ta' leddhu', para rabu. Mon èteppanè du'a, peddhâng nèka bisa ta' èdhi'. Jelas, jelas. Mangkana jhâ' ghetton sè mangkona mon lambâ' nèka. Biyasa lambâ' nèka. Bâdâ istilah tegghu sakèlan nèka bâdâ lambâ'. Mon mangkèn terbâs sajengkang sè lambâ'. Lah, mon lambâ' napa-napa lèdhâ, ma' jhâ' mon lambâ' ta' leddhu', kan? Kè As'ad Samsul Arifin, sè rajâ. Toman ibu kegeri bom ibu dântè. Jhâ' Kè As'ad, semangka kana. Ya, bu bisa tanya. Bisa nonton. Adè' kau yang nonton Allah, semak nonton Allah, minta. Apa sè kegeri ibu dântè? Ibu Kè As'ad dulu. Anak semangkanya. Santrè tar kabbhi kok bâdâ semangka, bâdâ. Bagi, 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 bagi semangka. Bagi, bagi, tampar, bâdâ, bagi. Jhâ' kabbhi, bâdâ, bâdâ, mercon, iya. Aku bâdâ, bâdâ, kanak-kanak, tak tangkap. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi du'a andalan kaulâ bân ajunan nèka du'a tadâ' polè. Apa napa sebab? Karena mon du'a sè èambhâ kaulâ ajunan, mon ka Allah sè ènto kaulâ bân ajunan, sadhâjâ sè laèn nèka bisa ta' èjhi' mon du'a nèka. Bahkan takdir Allah nèka bisa èobâ kalabân du'a. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yaruddul qadha illa du'a." Tadâ' sè bisa ngobâ katentona Allah. Sampè' katentona Allah nèka bisa èobâ kalabân du'a, para rabu. Mangkana bhender-bhender ajunan, kan mangkèn pokok mènta ka Allah. "Allahumma tawwil umrana wa sahhih ajsadana wa qdi hawaijana min hawaijid dunya wal akhirah." Ya Allah, Allahumma tawwil umrana. Ya Allah, palanjhângaghi omor kaulâ. Amin, Bapak. Tenang. Allahumma tawwil umrana. Ya Allah, palanjhângaghi omor kaulâ. Wa sahhih ajsadana, bân pabârâssaghi bhâdhân kaulâ. Wa qdi hawaijana, bân parèngaghi sadhâjâ hajat-hajat kaulâ. Min hawaijid dunya wal akhirah, dhâri hajat dhunnya bân hajat akhèrat. Orèng mon la mènta nga' nèka Allah pastè èberri'. Pastè èberri', adâ' ta' èberri'. Pak Bun sadhâ, Bu. Kenapa, Bu? Hah? Lebih lama, ke? Lebih lama. Andi' lama. Panas. Ya, kiring. Itu bungkus sih, kayak itu, kayak itu, ada. Oh, ini orang nggak kebun kayak itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Omor nèka bisa èobâ kalabân du'a. Bhâdhân nèka bisa sehat kalabân du'a. Sadhâjâ tekka gara-gara kaulâ bân ajunan mènta dâ' Ghustè. Pabâli sadhâ, Bu. Enjâ', mon omor nèka ta' bisa èobâ. Mon omor nèka ta' bisa èobâ. Apa napa sebab? Karena Allah sè adhâbu neng Al-Qur'an, "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mon la dâpa' bâktona matè, maka ta' bisa nyorot samennit, bân ta' bisa maju samennit. Para rabu, èngghi sadhetik, samennit, sakejjhâ', bânnya' ta' bisa èobâ. Para rabu, ulama ahli tafsir ketika abahas terkait masalah ketentuan Allah, nèka biyasana ètorè bhunten kalabân dhâbuwân "Bimasyiatillah". Sadhâjâ nèka pagghun tergantung kasokanna Ghustè. Karena Allah nèka ta' èator kalabân ponapa saos. Bhender. Mon ca'na Allah nèka la ètambâ bhâi, atamba para rabu bhâi. Nya' neng hadis-hadis. Du'a-du'a sè ngènto'aghi masalah ka'dinto. Bânnya' carèta-carètana ulama sè bilâ omor orèng nèka sampè' ètambâi 70 taon ghârâ-ghârâ èpon asodako. Bahwa omor nèka lakar ta' bisa èpanyorot, tapè illa bi masyiatillah, èngon Allah kasokan tadâ' bhârâng sè ta' bisa. Sèttong nèka. Pendapat sè nomor dua, mon lakar omor nèka ta' bisa ètambâi para rabu, dhâddhi mon la bâdâ matè mangkèn, kodhu matè mangkèn, napa faèdana kaulâ bân ajunan adu'a lanjhâng omor? Ca'èpon ulama, ketika kaulâ bân ajunan adu'a lanjhâng omor, sementara omor ta' bisa ètambâi, maka du'a kaulâ bân ajunan nèka adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan, "Man kana umruhu ma'mura," sè èkoca' lanjhâng omor nèka bânnè ètambâi bân oḍi' lanjhâng, tapè omorra nèka pas aèssè ibadah, omorra pagghun sabidhâk ètambâi. Dhâddhi, "Allahumma tawwil umrana," ya Allah, palanjhângaghi omor kaulâ. Takdir omor sabidhâk. Ca'èpon pendapat sè nomor dua, omorra pagghun sabidhâk ta' ètambâi. Kèng èssèna èpabânnya', ya Allah. Jelas? "Man kana umruhu ma'mura," sè èkoca' tulul omor, lanjhâng omor sè èmaksod nèka bânnè pas sajân ta' matè. Tapè èssèna bi' Allah sajân èpabânnya'. Kata pagghun sabidhâk. Kèng pas ibadahna sajân bhâjheng, bhâjheng sonnat lebur, ngajhi Qur'an bân arè, asadhâka sabbhân bâkto, adzikir ta' bu-ambu. Sabidhâk. Kèng ghânjhârânna padâ bân orèng sè omor 100 para rabu. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan adu'a lanjhâng omor ka'dinto pagghun tadâ' rogina. Imma bi' Allah omor èpalanjhâng ongghu otabâ omor bhunten pagghun ta' lanjhâng. Kèng èssèna bi' Allah èpaperras, ibadah èpalebur kaulâ ajunan, ghârâ-ghârâ kaulâ bân ajunan mènta lanjhâng omor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Oh, jhâ' sampè' adhikal du'a. Apa nama sebab? Du'a nèka tadâ' sè ta' ètekkanè, sadhâjâ du'a nèka ètekkanè. Nèka janjina Allah, "Ud'uni astajib lakum." "Ud'uni," mènta'a kakè kabbhi dâ' ka sèngko', ca'èpon Allah. "Astajib lakum," bi' engko' bhâkal èberri'â. Mènta kabbhi bi' engko' bhâkal èberri'â. Mènta kabbhi bhâkal èparèngana. Rèng Tompar pas ajâwâb, "Tan saprana, sè mara du'a pastè èberri'. Jhâ' engko' bâlâmbâ' sè adu'a soghi tèghâl mabuk. Engko' sè adu'a soghi molè ghi' ngodâ, sè la ta' lem soghi sapè matè." Sè è luar kok, so sè è dâlem ghummen. Ada, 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 sè ikut ya. Apa banyak, ada. Ente soghi, ta' lem soghi, sè bâdâ sajân ta' ada. Para rabu, du'a nèka sadhâjâ bi' Allah ètekkan. Èngèng Nabi adhâbu sanèka. "Ma min muslimin 'alal ardi yad'u Allaha bi da'watin illa atahu Allahu iyyaha, aw surifa 'anhu su'." Sadhâjâ du'a nèka bi' Allah ètekkanè, para rabu. Kèng carana Allah nekkanè du'a nèka ca'èpon ulama bâdâ tello' macem. Carana Allah nekkanè du'a nèka bâdâ bârâmpa? Tello'. Du'a nèka tadâ' sè ta' èberri' bi' Allah. Sadhâjâ du'a nèka bi' Allah èparèng. Ajunan mènta, adâ' rèng mènta ka Allah nèka ta' èberri'. Mon pas mènta bâdâ sè èberri', bâdâ ta' èberri', kalau du'a ta' tongon-tongon, kan? Kan ghi, kan? Berarti kalau main judi, mon pas nèka, mon pas. Kan ghi, berarti main tok-tok, berarti. Nyabâ' kabbhi bâdâ sè ollè, bâdâ sè ollè. Ta' main pak-tepa'an, nèka. Bhunten, mon bân Allah nèka bâdâ sè ka'dinto. Sadhâjâ sè ahubungan kalabân Allah ka'dinto, tadâ' sè èpakecewa, sadhâjâ bhâkal èberri' para rabu. Kèng carana Allah nekkanè bân nyambhâdhâni du'a nèka bâdâ tello' macem. Sè partama, "Illa atahu Allahu iyyaha." Setiap orèng sè mènta ka Allah, bi' Allah langsung èparèngè napa sè èpènta. Sè èpènta èparèngè, pas èbâghi mangkèn jhughân. Dhâddhi mènta soghi ka Allah. Bi' Allah èpasoghi bân sè èpasoghi mangkèn. Nèka kalompo' sè partama nèka. Dhâddhi mènta ka Allah, adu'a ka Allah, bi' Allah langsung èparèngè. Bilâ mangkèn jhughân èparèngè bân sè èparèngè bân sè èpènta. Kèng kalompo' kadhi ka'dinto sadhâjâ. Bânnè kalompo' orèng kap, orèng kap, orèng ca'èpon rèng Bhângkalan, orèng ampra. Artè ampra. Bener. Orèng ampra nèka orèng kabbhi nèka artèna orèng umum. Dhâddhi, sè nga' nèka bânnè kalompo' orèng umum, orèng ampra nga' kaulâ bân ajunan. Apa napa sebab? Karena kaulâ bân ajunan nèka ngangghuy napso. Mon mènta ngangghuy sè pentèng abâ' ontong, orèng laèn ta' ontong kan èdhek, jadi kan nafsu bhâlâ-bhâlâ. Dhâddhi bhâlâ-bhâlâ, lo, jarang, ya, bhâdhi kèng jarang ngopa'a ka sè nèka. Sè mènta mangkèn langsung èberri' mangkèn apa sè mènta nèka orèng sè bersè atèna, para rabu. Sè contona, para nabbhi, para rasul, para wali, bhuju'-bhuju' kaulâ ajunan. Mangkana lambâ' nèka sampè' terkenal kalabân istilah andi pangocap. Napa sè bâca' andi pangocap? Ngoca' mangkèn, tetep mangkèn. Mangkana bâca' andi pangocap. Mangkèn bâ' tadâ' nèka, apa napa? Kaulâ bân ajunan atèna karosak. Jelas, jelas, jelas. Ca'èpon sampèyan, jhâ' ramè, Pangèran, ca'èpon bâdâ iyâ kabbhi, ta' osa ghi' lè-pèlè, la, Pak. Kabbhi para mènta bâdâ, jhâ' ta' repot. Para rabu, mon pas kaulâ bân ajunan èberri' kelompok merdung nèka, mènta mangkèn, pas langsung èberri' mangkèn apa sè èmènta. Bâto ampar bisa minggu bhâi karè katello'. Oh, dhâddhi bânnè jhân bhâghus, nèka sajân budhu. Ta' parcajâ. Orèng budhu, cè' kaulâ budhu, nèka bhâi ka orèng umum, kabbhi budhu, bener-bener. Sampèyan ngubur, Bos. Èman-paèman, èrabu, èobu, èentarè, èsèra, dulu tolos. Lan bâdâ pangajiân, mangkèn mè' arè' lagi labu, arè' nèka. Makè dhâggi' malem ta' repot, arè' du kalè, la, Pak, arè' sakalè, ghi' labu bâ-obâ. Kapan dâpa' ka sabâ, Pak, ya, arè' apa? Tang rebbhâna bâdâ sè ngèco'. Mè' pas ngoca'. Apa rebbhâ ngèco' è kuburan malam, tertumbes aja. Mangkè sè ngèco'. Ta' lo mèdung, ya. Tapi, jadi kan, mon pas janjian, ya, apa sih, mati bener-bener. Dan ta' la matè nèng sorang, ya. Ollè tu matè. Mon dâri sabâ, dia dâpa' ka embong, pas pun sepeda, peralatan sampèyan. Sampèyan ngècèk ka ngoca', "Sètan, ta' laonan, cèr ketabrak, lo, jender, tabrak, aku kali jatuh, ibu, itu." Ollè buat, sampèyan. Lebih cepet, entar ka kantong, dia. Entar ka pengajian. Aduh, salah sènèka pas acara aku kuliah sih pasti abit. Sampèyan pas ngoca' itu, ya, acara pasti abit, ngoca' sè dhetek bela, cek lemah, iya, ngaras acara. Apa, Bang? Apa, Bang? Kalau kudu mencolong boli, ya, Bang. Baik. Pon pas kaulâ bân ajunan, pas teng mèyan, cè' pas kènè sè beli, kaulâ bân orèng sè beli. Mari kaulâ tanya, jhân bhâghus apa jhân budhu? Pon pas sadhâjâ pangatoran sampèyan ka'dinto langsung èberri' mangkèn harus èkèn ka para rabu. Maka botong parkir itu tukang setek abdi. Apa itu tukang setek abdi? Apa? Kaulâ bân ajunan artinya kotor. Mangkana para nabbhi bân para rasul. Wali-walina Allah, bhuju'-bhuju' kaulâ ajunan sè mènta mangkèn langsung èberri' mangkèn. Apa sebab? Atèna bersè. Pon bhuju' nèka ta' kèra abahas orèng laèn macalaka. Bânnè onto' maontong ka abâ', sè èpènta kèng onto' nèngghiyaghi aghâmana Ghustè. Pon kaulâ bân ajunan pas mènta langsung èberri' para rabu. Justru nèka lebbi sè adil Pangèran. Karena manossa nèka bhâkal matè, sèttong mènta matè, sèttong mènta matè. È kanto bâdâ acara, malao ma' sè bâji' terojur, lho. Jhâ' bâdâ acara. Bukan mungkin. Dhâddhi budhu kabbhi kaulâ nèka, mon pas setiap hari saka'dinto, kaulâ nèka budhu. Bener? Jelas? Jelas. Oh, tuh, ya. Ya. Pas ajâwâb rèng katopan, bhunten, Pak Poli. Kaulâ kor du'a kaulâ nèka mandhi. Kor du'a kaulâ nèka mandhi. Kaulâ ta' adu'a jhubâ' ka tatangghâ. Kaulâ kor adu'a adhâ', kaulâ kor adu'aaghi orèng laèn, kor adu'aaghi orèng laèn calaka, kor adu'aaghi orèng laèn jhubâ'. Orèng mangkèn ngèco' rebbhâ kaulâ, bi' kaulâ toro', kor rebbhâ kaulâ mandhi. Mangkèn sepèda nabrak kaulâ, dhâddhi kor taè besok kor kaulâ mandhi. Kaulâ kor du'a mandhi, kor mènta sèttong, kor mènta soghi. Umpama. Kor mènta soghi, kaulâ. Umpama pas sè tekka-tekkan. Bilâ kor mènta jhubâ' orèng laèn, coma mènta sampèyan kor soghi, Pak, du'a, ya Allah, pèssè sa'èm, ya Allah, bhâghâr samèyan. Umpama. Tatangghâ sè jhâu nèka, sa'èm, ya Allah, bhâghâr sa'èm. Ya, roma andi' sa'èm kabbhi, para rabu. Kaulâ atanya. Mon sè bâto ampar, ya, roma andi' pèssè sa'èm andi', kaulâ atanya. Toko nutup napa ta' nutup? Nèka ajunan. Sè nganḍi' sè sakè', tadâ' dhâggi' mènta polè, ghâgghâr polè. Rèng ala' ghâllu bâdâ napa tadâ'? Yâ, ala' ghâllu. Sè pèssè bâdâ sakè', tadâ', mènta ghâgghâr. Rèng bhâi roma bâdâ napa tadâ'? Adâ', kalau buto, kok tutang. Bânnè bherrâs sabi. Ayo juwâl, nah, kita kan ada TV. Sè pèssè bâdâ sakè', iyâ. Tadâ' tèman mènta. Mellè roko', Ka'. Jhâ' bhâi dâ' roko' dhibi', to. Ta' ajuwâl sakè', sè pèssè bâdâ sakè'. Èngghi, tadâ' nyaman mènta, ghâgghâr sakè' polè. Tapi panyakit nèka dalam ilmu ekonomi disebut dengan inflasi. Pèssè tadâ' arghâna malè. Apa ma' pèssè? Pèssè apa? Lah, yo, baru aja. Tapi yo, baru kenapa jadi jual korek pada tadâ'? Ini kan jual dulu nanti saya pakai. Tadâ' nyaman mènta, nah, aku bikin ikut-ikut. Akhirnya, orèng ta' anḍi' roma. Èngghi sè anḍi' sè ta' anḍi' aghâbây ta'. Sadhâjâ kaulâ nèka ambu bhârâng. Jelas, jelas, sih? Paham? Jadi, nèka ampon, ampon sè palèng saè. Itu ajunan Allah mesti kan palèng saè. Itu kan bagus, ya. Yo, pokoknya kita sogi, mon sogi kabbhi matè, kan. Miskin kabbhi, cuma mati, iya. Cè' sogi kabbhi bhâi matè, kan, ta' boleh melarat kabbhi, kan. Mangkana ca'èpon Allah, Allah dhâbu sanèka, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Bi' engko' rèng bâtompar jhâ' oḍi' èpatadâ-padâ. "Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat." Sèttong bâdâ sè èangka', sèttong bâdâ sè è bâbâ, sèttong bâdâ sè seddheng, bâdâ sè cè' sogina, bâdâ sè biyasa, bâdâ sè malarat. "Liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Ma'lè antara sèttong bân laènna patang par. Jelas? Makanya, kakak dulu, Pak. Aku beri lagu, lagu sedikit. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan. Nah, apa? Ceknya ibu orkes sederhana. Lah, ngerti gue, ini kita tapi ini niat ngaji, kita penasaran. Cek dulu kapan datang dari timur ke barat, apa? Ini. Ada sih kayaknya kalau Bung Karno. Apa? Nyamanan mancing. Iya, iya, tahu, betul. Nyamanan mancing, ya. Kalau nggak mancing, tak nyaman. Iya, mak tahu lah. Siapa di pinggir, Pak? Allahumma sholli ala Muhammad. Nyamanan mancing. Tak mancing. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Ya, mana sih, Bu? Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasti sè ajhuwâlâ acan. Ada yang jawab begini. Oke, oke. Lanjut, dhâggi' mon adâ' torè ambu menjawab Ansarbi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi, kaulâ manabi akan sakali para rabu. Dhâddhi, du'a nèko bi' Allah, mon pas èbâghi bi' èbâghi, budhu para rabu. Bânnè bhâghus. Tapè manossa nèka budhu, manossa nèka bhâkal matè, para rabu. Apa napa? Sampèyan nèka sogi, mon sogi kabbhi para rabu. Pon maksudnya kan lima tuh. Pas lakè' abinè. Kan sè lakè' terro andi' ana'. Kan sè binè' terro andi' ana'. Tambah kurang saparo ana'. Ayo, ayo, tambah matè gitu. Kan sè lakè', "Ya Allah, bâdâ terro ana'." Kan sè binè', "Ya Allah, punten kok terro ana'." Ini kan kunci ada kedok. Aku bâdâ matè, Kak. Lakè' matè, sè binè' matè, tambah sèko. Èngghi, kan? Makanya, ya Allah, tak sadhâjâ kali lagi mangkèn para. Jelas? Jelas? Oke, kan? Nomor dua, umpama kaulâ bân ajunan adu'a soghi pas èpasoghi ongghu para rabu. Soghi nèka, Kak, soghi nèka. Makè ca'na orèng nyaman, kèng mon kaulâ bân sampèyan bânnè makomma soghi. Bânnè makomma rèng soghi, kaulâ bân ajunan bânnè makomma soghi, pas soghi. Nèka bânnè sajân nyaman, sajân ruwet para rabu. Èngghi, sadhâjâ bânnè coma sè mèkkèrè, Kak. Untuk ajunan, untuk ajunan. Contoh ta' parcajâ. Sadhâjâ sè hadir nèka pas mènta ka Allah. Pas adu'a, terro mobil sampèyan. Pas mènta ka Allah. Allahumma Pajero, ya Allah. Umpama, pas mandhi, pas bâdâ orèng aberri' Pajero, ka sampèyan. Bâdâ orèng aberri' Pajero, ro-moro bâdâ orèng aberri' Pajero. Kaulâ atanya, sampèyan pas andi' Pajero, apa Pajero? Ètompang kali sokone sè dengan mobil dulu. Ètompang, ayo. Mungkin ini, sampèyan andi' Pajero, ètompang ada apa Pajero ini? Ka pasar. Ini ka pasar, ka sabâ Pajero na. Entah ka sung-sung sekampung sing enggak Pajero di sabâ mari. Rè, andi' Pajero kan ada, Bu. Jadi, ini kok andi' Pajero kok jelas, saya ke Sunan Ampel, umpama, gitu. Jadi, kita masuk akal, kalau masa tahu kita Pajero ini. Kok andi' Pajero, trek Ampel. Hadirin, mangkèn trek Ampel, teguh iki bâdâ. Oh, my. Kalau saya ilang, Mas. Mungkin andi' Pajero. Iki bâdâ Ampel di sampèyan. Pajero nèka solar tok 300.000. 300.000 solar tok. Jhâlân sampèyan. Dâpa' ghân Sampang, kembhân aleddhu. Kembhân Pajero nèka mon ngobâi 2 juta 200. Entahlah, Bu. Bu, tambah solar 300, 2 juta satènga. Dâteng dâri Ampel, Pak, kan, ternyata dâpa' bâktona majâr pajek, pajek Pajero nèka 7 juta. Ah, kalah, Bu, ya, Bu. Ah, biar lah, Bu, ya. Jual baju mau beli sapi. Mon bânnè makomma kaulâ bân ajunan andi', nèka bânnè sajân senneng, sajân ruwet, bhender. Kan belum tentu kapan soghi nèka bhunga orèng, belum tentu, kan. Belum tentu kapan soghi nèka bhunga. Mangkèn sè hadir nga' kantha nèka. Bâdâ sè soghi, bâdâ sè soghi, bâdâ sè adâ', bâdâ sè amobilan. Sè ngèbâ mobil sè ta' kantha nèka, mangkèn sandiri dengki kaulâ ta' khoso'. Tako' mobil kèng senggol, tako' tertep, tako' beret, tako' nakam. Pun sè adâ' è budi. Ayo, kenangan sih, kenangan sih, mobil apa sadhâjâ? Sadhâjâ. Empuk nèka sè ngangghuy kalambhi kan 3,5 juta arghâna. Bân kalambhi sè 85. Kenangan sè 85. Pun sè 3,5 juta panto juga ada kita lama. Pun sè 85. Cuma pucuk yang dulu. Waduh. Ayo. Aku tak iya lagi sekolahnya. Terus second deh. Oh, itu lah biasa. Berarti kan mengambil lah, pakai tangan, hasil. Bener, bener. Empiyan sè soghi, kakang nèka mikir sè èbungko. Mas, mesti kemarin kunci kamu. Ta' sombong iki mikir aja. Enggak kunci rumah itu kok kayak itu bener mas dan pèssèna. Èmon sè malarat, ta' bener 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 ta' kèra-kèra. Cè' malèng lagi maso' ka roma bânnè nyèto, ta' tèga malèng. Anjâ' buka lemari sè kok berreng. Palèng bânnè palèng èko, kan sedekah nèko pèssè. Belum tentu, belum tentu kapan soghi nèka senneng, belum tentu kapan soghi nèka bhunga. Bisa saja bhunga ajunan. Bisa saja bhunga ghulâ bân sampèyan sè sabiyasa. È Bhângkalan nèka kan bâdâ orèng soghi. Per bulan itu punya hasil 700 juta. Berarti kan ada balik kan? Harus ada balik kan? Berapa hasilnya? 700 sampai 1 M. Sampai 1 miliar. Dari 700 sampai 1 M. Banyak pabrik, banyak karyawan ini kan. Situ waktu tanya di salah satu kiai, "Pak Wan, dâ' marsana, untuk kiai soghi sampèyan." Panjang, Bib. Abu, ampon, Kiai, soghi-soghi, abu. Bulâ nèka jhâ' orèng nyaman, Kiai. Padahal bulâ nèka bisa mèkkèrè output, input, pemasukan uang, pengeluaran, gaji karyawan, produk pabrik. Bulâ nèka, Kiai, sampè' mangkèn malem nèka, Kiai, mon ta' ngontal pil tèdung ta' èdheng. Sampè' mangkèn, Kiai. Bulâ sampè' mangkèn, mon ta' ngontal pil tèdung ta' bisa tèdung. Sampè' mangkèn. Sampè' mangkèn, mon ta' ngontal pil tèdung ta' èdheng. Sampè' mon terro tèdung, nèka mon ta' pil tèdung, para rabu. Rèng bâto ampar, rè. Jhâ' bâdâ pil ngèdhing. Ini kan ta' salè-salè, kan. Aduh. Apa? Ini kan. Oleh lagi. Abinya. Abinya. Apa? Asep. Asep. Oh. Ada musuhnya. Iya, begini nih, ada musuhnya. Ayo, kencing. Ayo, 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 bagus. Mancing, Nep. Allahumma sholli ala Muhammad. Masuk ke. India siapa India? Ikan ngiring-ngiring mati suruh ini lagu India. Untuk Pak Keringat. Ini pun acara haul pakai lagu, coba lagu India. Udah lagu-lagu istighfar, lagi kan? Oke, aku pakai lagu-lagu yang sih maknanya mengandung nasihat. Ini kan? Oh, ini Pak India, Bu. Udah lagu sih mengandung nasihat semua. Torè jhâ' sampè' loppa. Atobhât dhâri dhusa, ma'lè ta' maso' naraka. Tèri-tèri adhungè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi para rabu, bânnè kapan soghi nèka sajân tenang. Belum tentu ènga' soro bunga-bunga ajunan. Bisa saja sajân soghi nèka sajân ruwet. Iyâ, kèngèng du'aaghi nèka soghi kabbhi. Oke, soghi ruwet. Bânnè du'aaghi malarat, soghi kèngèng ta' ruwet. Amin. Mandhâr soghi tapè sè manfaat. Amin. Mandhâr soghi tapè soghi sè ngèbâ barokah. Amin. Karena mon sampèyan soghi, pas soghi ngèbâ barokah, sampèyan bisa nyumbang ka yatim. Iyâ, kan? Sampèyan bisa nyumbang ka orèng-orèng ta' mampu, sampèyan bisa umroh, sampèyan bisa haji. Èdu'aaghi soghi tapè soghi sè jembhâr barokah. Amin. Indonesia ini kemudian artis soghi para rabu. Bâdâ sèttong artis binè', èbhu ta' èbhu nyamana. Alakè, lakèna nèka soghi luar biasa. Karena bapaknya nèka banyak perusahaannya. Dia banyak punya jalan tol dan banyak punya perusahaan minyak. Soghi nèka. Sè binè' nèka selalu artis soghi, lakèna soghi. Tapi justru sampun abit-abit apolong, nèka justru terjerat kasus narkoba nèka binè'. Sè lakè nèka sabu-sabu, sè binè' bâdâ sabu-sabu. Apa napa? Tobuk nèka. Cè' lè bâdâ, apa bâdâ, apa, apa ya, apa sè bisa bâdâ. Akhirnya ganggu, kan. Pertama narkoba nèka sè konsumsi. Jadi, belum tentu kapan soghi nèka senneng. Oh, nèka sè senneng pon sakejjhâ', kan. Soghi nèka munafik, nèka soghi nèka ta' èkabunga. Apa sè èkabunga? Justru toh, beliau nèka bisa, nèka bisa. Bener sampèyan kan kena bunga. Sekarang beliau doa, itu kan aku tahu. Seneng. Karena sè tampil dari perjuangan abis sè dek-dek. Pon soghi sakalè, pèssè bânnya', nèka bisa. Apa sè èkabunga? Jelas? Jelas? Pokoknya tahu. Sini kita tuh sebagai kepala. Anapa orèng ngacar patan, orèng ngabinè sè ngacar patan? Aduh, sè lagi setan menonton. Oh. Anak-anak, pacar-pacaran pada kaki. Orang pun abinè nak itu, barang gampang. Ro mangkèn bisa mangkèn, ro dhâggi' bisa dhâggi', pun pacaran kan, ro sesuatu lagi. Bener, bener. Pon, usah antar ka binè. Antar ka kanan tuh. Jangan biarkan nyaman, oh, ini kok sapi bân ajâm. Kok ajâm bân kok sapi sè nyaman nèka mon sakalèyan. Mon bân ngakan kok ajâm kok sapi, kok ajâm kok sapi. Oh, itu boleh sebulan. Bener, paham? Mangkana orèng sè ghi-soghi sè nyaman nèka kok ghârâ. Mon bân ajunan mè' nyaman kok ajâm. Tapi sè ghârâ bener. Dhâddhi, makna apa nèka mon la, kok nèka kubu. Padâ ghi-soghi nèka mon pèssè terlalu banyak. Lain apa bisa, nèka kubu. Akhirnya di kegiatan lain. Mangkana jhâ' ghetton mon bânnya' artis kerja narkoba, pejabat kerja narkoba. Apa-apa? Tobuk mungkin di kepala. Tobuk. Apa sè èkalako? Adapun kan sè èkalako, pèssè lebih banyak kegiatan, lebih makmur, beli narkoba, ini bisa. Akhirnya ngalakukan perkara sè anyar, sehingga banyak yang terjerumus kepada perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh agama. Mangkana, kaulâ bân ajunan mandhâr ka Allah barokah. Mandhâr ka Allah èpasenneng dhunnya akhèrat. Mandhâr ka Allah èpabhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Tidak ada. Karena anu, Pak, oleh karena kan ketika nanti ke ikut urus mati kafir. Mangkana ta' langkong pon tempona adzan kegiatan napas saos kodhu ambuwâghi. Yukhsha ala khitami man takallama halal adzani au asa'a muslima au aqqa aslan au ta'ata khamra au istakhaffa fi sholati amra, ca'èpon ulama. Bâdâ lèma' nè mon èkalako ketika matè, iman èkalako, sèttong akan ketika adzan. Nomor dua, dengki ka tatangghâ. Ampongan la tabun, ampongan lèyan bângkèt, ampo arbâ'ân sangkolan. Itu kan èkakan ya, Bro. Au aqqa aslan, pasakè' orèng towa duwâ'. Au ta'ata khamra, otabâ adhâ'âr ghun sè mamabuk, termasuk sabu-sabu nèng ta' tobat, Pak, matè, èko matè kafir. Sè nomor lèma', au istakhaffa fi sholati amra, èntèng dâ' kabhâjâng lèma bâkto. Lho, mon ta' abhâjâng, ta' abahas. Èntèng kabhâjâng, èko matè kafir. Mangkana termasuk adzan nèka mon adzan, jhâ' sampè' bhândhungè kalabân tandhâ laèn. Mon tempona adzan, ambuwi. Makè maèn HP, mon tempona adzan, pakènè. Èko TV, Pak, lèbur, mon tempona adzan, Pak, itu silent. Remote kassa' èpèkkèr bâdâ mix, asila. Mon ta' èpatè'na TV nèka bettè'. Mon nèka bettè', TV ta' matè. Kèng sè èdhâlem pas ada suara tadi kenceng, oh, pemirsa, telah terjadi kebakaran di rumah sakit. Jadi, ini kan ada sepakat ambu dari jawab anu kami ini. Tapi ini kalau mangkè, mangkè lebih saos ada, ada. Karena nèka Allah sè manggil, cuman sè manggillaghi manossa. Manggil Allah mangkana orèng sè akan ketika adzan, èka matè dâlem kabâdâ'ân su'ul khatimah, èka matè dâlem kabâdâ'ân matè kafir, mandhâr padâ'ân salamet kabbhi. Amin. Allahumma. Nyanyi boleh. Boleh. Kèng sè bisa jadi maulid. Asal aja jadi. Pasang kan kendi. Bâ'na aèng putus lasar. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Para rabu, berarti du'a nèka pastè Allah èkabbhul, adâ' du'a ta' èberri', coma karena Allah aberri' bâdâ tello'. Sèttong, èberri' mangkèn jhughân, napa sè èpènta? Èberri' mangkèn jhughân. Tapè ka'dinto tingkatna orèng-orèng sè bersè atè. Sè nomor dua, au surifa anhu su'. Kaulâ bân ajunan mènta dâ' Allah. Sè èpènta bi' Allah nèka ta' èbâghi. Kèng bi' Allah èghântè'è bhârâng laèn sè lebbi bhâghus dâri kaulâ ajunan. Kaulâ bân ajunan mènta, "Ya Allah, pasoghi'aghi, ya Allah, pasoghi'aghi." Bi' Allah ta' èpasoghi. Kèng kaulâ bân ajunan ètakdir andi' panyakèt kanker. Panyakèt kanker bi' Allah èpaèlang. Dhâddhi burung sè sakè'a. Soghina kaulâ bân ajunan burung. Soghina kaulâ bân ajunan burung, kèng bi' Allah èberri'in sehat. Bâli, silakan. Kamma ampon sampèyan èpasoghi tapè sakè'? Otabâ sampèyan bhunten ta' soghi, burung sè soghi. Kèng bi' Allah panyakèt bân kajhughân èpaèlang. Kamma ampon antara soghi bân sehat? Apa sehat, apa napa? Orèng nèka mon sehat, mangkèn ta' soghi samponan. Bânnya' orèng soghi nèka tapè bi' Allah èbâtessè rejhekkèna. Soghi mon orèng. Kèng sè maso' dhâging sè jhâghu, aèng potè, bherrâs, ta' èbâghi darah tinggi, polana jhâ' èbâghi. Karo kèng nasè' tok, nasè' mungkin sè jhâghu, polana kencing manis. Aèng kodhu aèng potè, ta' èbâghi sè manis, polana èkapanè kencing paka. Ora. Soghi para rabu, kèng jhâ' ètanèngè. Ta' bhunten sampèyan nèko tompar. Enjâ' ta' soghi. Kèng alhamdulillah, adâ' karèna pa-apa. Amin, Allahumma. Ko' ajâm, ètel-potel, ko' sapè, èwel-suwel, teh pucuk, ètot-sotot. Ma' kaulâ bân sampèyan èberri' teh pucuk, acara apa ta' èènom. Bâdâ kencing manis, kèng enga' ka kompoy soro entar. Iki kok molè. Cecek bân samporna sampèyan. Aman sehat, para rabu. Mangkana terkadang orèng mènta soghi, Allah soghi ta' èberri', kèng èparèng sehat. Rèng Madhurâ nèka. Ini rèng Madhurâ nèka sopajâ bâjâ soghi larang. Kèng mon abahas sehat, rèng Madhurâ nèka rata-rata sehat, para rabu. Tèngalè è Jakarta, tèngalè è Sorbhâjâ. Bânnya' panyakèt rajâ. Kanker kronis, diabetes, usus buntu, gagal ginjal, kanker. Coba mon èbâ tompar, bâdâ panyakèt nyamana lagi buru. Adâ, calo' ka mana parèksa'aghi. Makanya bener-bener, oh, tahu, tahu, tahu. Kalau kèng sek-sek, tahu, tahu, cek jantung, cek paru-paru. Iki, ibu periksa ke kita. Èsoro ambu aroko'. Alhamdulillah, ambu sè kabidan abâli kèya. Èsoro ambu aroko', yâ. Aku naroko' ini lagi menangkan. Oh, naroko', deh. Iyâ, to. Potang rombu, yâ, apa, to? Aroko' matè, aroko' matè. Anu aroko' sampè' matè. Iyâ, iyâ, matè, matè. Sè aroko', rombu makan kabel. Sehat. Berjember. Nah, ajunan nèka. Nèka ampon paling luar biasa. Amin. Allahumma. Amin. Paling sehat nèka. Asli para rabu. Antara orèng soghi bân ta' soghi, ta' rokèng kan nafsu. Kan padâ asli, kan, sih? Napa bhidhâna antara soghi bân malarat? Bhidhâna karo nafsu. Asli bhidhâna. Èngghi, ècungkung padâ. Oh, ini lho. Apa bhidhâna tuh, ya? Sè soghi andi' bherrâs 80 kintal, sè mèskèn andi' bherrâs sè 5 kilo. Ta' padâ karo pèrèng andi' ta'. Kan padâ karo pèrèng, kan? Masa orèng andi' 80 kintal habis sakampèl sa'an? Pon ta' kèng maksa apa? Padâ, padâ. Sè soghi rè andi' roma tello tingkat, kamar sanga', sè malarat roma kènè' kamar sèttong. Kamar sanga' bân kamar sèttong padâ, sè èkennengngè padâ sakamar. Apa sakamar sè èkatèdung? Iyâ, masa' pon kamar sanga' samalem pahalè sanga' kalè? Mèntrèt, ta? Sè soghi tèdung ka setrim bed, sè malarat tèdung ka sangghel. Iyâ, apa sè pan ngèdhep tèdung apa? Padahal tuh paham yang ini, para rabu. Terus aja setrim bed, iyâ. Karena kan aku punya. Apa gitu? Memang mau cari tahu paling aib, ya, dari soghi bân malarat, itu beliau ada. Mon soghi itu kok Marlboro, Marlboro kan 45. Sebenarnya kok opet, opet kan 10.000 ada lain. Marlboro makè lakèn 45, pan èsobhât ghâddhi, Pak. Oh, opet. Padâ. Masa' kan Marlboro kan 45, pan èsobhât pas ghâddhi karakan. Kan padâ, kan? Nèng aduh, iyâ kapan ghâddhi pokok, sè rassana laèn. Mon Marlboro itu nyaman, mon opet kok ghâddhi nyaman. Saman nyaman roko' Marlboro, pan bâri' èkèddhâ èsempurraghi. Masa' Marlboro benar kan 45 benar masa nyaman bâri' èkèddhâ kaè-kaè? Ini ibu, 45 itu. Padâ. Padâ, kan? Mana mun sè nyaman roko' Marlboro nèka para rabu, kan èkèddhâ sampè' sapèdaan, èkèddhâ dukanè karè ghâbus. Oh, èkèddhâ sapèdaan, ta' luwang jhâ' matè. Cokop kalem-malem. Roko' Durno, lho. Durno, lho. Durno, sè ta' nyaman, lho. Yèn roko' Durno, lèbât sè ibu, lho, lho, kok itu mardana, lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa bhidhâna antara sè soghi bân sè malarat? Sè soghi andi' kalambhi tello lomari, sè malarat andi' kalambhi nèng busetten. Makè andi' kalambhi pabuk sèttong sè yang. Ta' kèra maèn andi' sopon. Apa bhidhâna? Èngghi, kan? Sè laèn karo napso, karo napso, napso. Terro bânnya', terro kadhibi'na, terro èkonomina, terro kèng-sèkèng. Padahal sarong nèka antara sè lamidi bân sè wadi mor. Kenapa aja? Mana tuh tadi marga roko', terus lamidi langsung ngerokok, mun wadi mor, kira banget. Gila, kenapa gitu? Tak rugi. Ya, berarti. Oke, kelarang. Pan yang kuwi, Pak, nek malam ini kesapon yang menang wadi, itu jeng kepen. Nah, betul, betul. Cuma nafsu ini, nafsu ini. Makanya, di Allah, baru orang kita ini, ini mungkin bisa minta. Baru orang kita ini, Allah, tadi bisa minta, ikut dia bermain. Ini kok butuh bisa sampean. Sampean beli filosofi, tapi butuh sehat. Itu sehat ya Allah. Karena orang ini kamu filosofi, minta sehat, itu berpesen, itu ibadah tanpa berapa. Aku ta' soghi, kan usaha aku tambah. Tak sehat, tak tenang. Amin. Tenang. Sè nomer tello' yang doa nèka. Au yuddakhiru fil akhirah. Bi Allah irompon. Tapi ini dunya. Pinter soghi, sè ta' soghi, kè' sakè'. Pinter soghi, Allah. Sè pinter soghi, kè' sakè'. Ya Allah, selalu soghi, enten sakè', ta' pon. Jadi, sè pinter, Allah, ta' èberri'. Èngghi, ya Allah, ta' èberri' dunya. Tapi yuddakhiru fil akhirah. Duwâna sampèyan, ya Allah, èlompo-lompo, èberri' ghânjhârân è bâgiyân akhèrat. Asli sampèyan budiyân maso' sowarghâ ta' cokop amalla. Èdhun sampèyan samangkèn mènta ka sè ta' èberri' èlong-polong, bhâkal dhâddhi ghânjhârân. Maso' sowarghâ lo' dhâddhi, gara-gara jhâ' sampèyan ta' èberri' è dhunnya. Pas maso' sowarghâ gara-gara ghânjhârân duwâ' sampèyan. Amin. Orèng-orèng samangkèn mènta ta' èberri' è akhèrat budiyân ajhâr, "Ya Allah, èto pojhâ sanèka du'a mon ta' èberri' lambâ' mangkèn bisa maso' sowarghâ." Dan kaulâ mènta lambâ' ta' osa berri'in napa sè èpènta, tèngghâl kaulâ è dhunnya bâgi mellas, sè penting è akhèrat dan kaulâ maso' sowarghâ. Antar, kita kaulâ bân ajunan, mènta bânnya'-bânnya' pon. Mènta ka Allah bânnya'. Karena bân mènta kaulâ bân ajunan ka Allah pastè èberri' para rabu. Adâ' rèng èberri' ka èberri'. Mangkana, mangkèn kaulâ bân ajunan sè mènta ka Allah untuk keselamatan almarhum Bapak Rozak. Pak Rozak pastè selamat. Karena adâ' du'a sè ètolak, adâ' du'a sè èsembhâdhân. Sehingga, dan kaulâ mangkèn Bapak Abdul Razak mangkèn selamat dalam barzakh. Mandhâr kaulâ bân ajunan ketika sèdhâ padâ èdu'aaghi Nabi Adam. Amin. Allahumma amin. Ka'dinto, sè bisa èbhâreng, Pak. Orèng mon jhâ' dhibi'. Sè bisa èkèrèmmaghi ka orèng sèdhâ bâdâ bârâmpa? Nomer sèttong, du'a. Nomer duwâ', sodako. Nomer tello', ghânjhârân. Du'a nèka pastè Allah sembhâdhâni. Kèng karena Allah nyembhâdhâni du'a nèka bâdâ tello'. Nomer sèttong, mènta mangkèn èberri'. Mènta mangkèn bi' Allah èghântè'è bhârâng sè lebbi, mènta mangkèn ta' èberri' sama sakalè bi' Allah, kèng è akhèrat èpamaso' sowarghâ. Amin. Jelas, kan? Tidak ada kaca pecah jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan, itulah nama buah-buahan. Akhirnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.